Today we're going to do an Afrikaans lesson about colors, kleure. Rooi, rooi. Appel, tamatie, roos. Oranje, oranje. Lemoen, pampoen, baal. Geel, geel. Kaas, suurlemoen, piesang. Groen, groen. Broccoli, blaar, peer. Blauw, blauw. Blauw bessies, saffier, blauw voël. Peers, peers. Pruim, peerskool, eiervrug. Pink, pink. Roos, vark, flamink. Bruin, bruin. Sjokolade, eekhoring, akker. Wit, wit. Swaan, melk, duif. Swart, swart. Raf, bergleeu, kool. Baie dankie. Today we're going to do an Afrikaans foundation phase lesson about animals. You are going to read with me. Repeat the sentence after me. Ek kan lees name van diere. The first one is Ek is 'n haas. Ek is 'n haas. Well done, good. Ek is 'n hond. Ek is 'n hond. Ek is 'n beer. Ek is 'n beer. Ek is 'n jakkals. Ek is 'n jakkals. Ek is 'n krokodil. Ek is 'n krokodil. Ek is 'n uil. Ek is 'n uil. Ek is 'n olifant. Ek is 'n olifant. Ek is 'n koala. Ek is 'n koala. Ek is 'n pikkewyn. Ek is 'n pikkewyn. Ek is 'n skoenlapper. Ek is 'n skoenlapper. Ek is 'n padda. Ek is 'n padda. Ek is 'n kat. Ek is 'n kat. Ek is 'n koei. Ek is 'n koei. Ek is 'n hoender. Ek is 'n hoender. Ek is 'n bok. Ek is 'n bok. Ek is 'n voël. Ek is 'n voël.
Ek is 'n panda. Ek is 'n panda. Thank you so much. Follow for more videos. Today we're going to learn vegetable names. Groente. Knoffel, garlic. Soetrussie, pepper. Broccoli is broccoli. Blomkool, cauliflower. Ui, onion. Wortel, carrot. Eiervrug, eggplant. Raduise, radish. Beet, beetroot. Blaarslaai, lettuce. Spinasie, spinach. Tamatie, tomato. Pompoen, pumpkin. Brandrussie, chili. Komkommer, cucumber. Krulkool, kale. Aartappels, potatoes.